rakyatnya tentang keberadaan Dewi Sri dan Gunung Kasur yang selalu ingin hidup berdampingan serta tidak pernah ingin terpisahkan. Dan ini diibaratkan makanan yang selalu akan terasa lebih lezat dan lengkap jika ditaburi garam di dalamnya. Dewi Sri sebagai jelmaan dari makanan dan Gunung Basur sebagai simbol garam. Kawinursita kekadanira I Gunung Basur. Andian, anu lati kuwi sira Batari Séta. Ya, ya. Dewi Sri ring ngendi galang katuhunan pepareng kelawan Yayatiki sira Gunung Basur. Gunung Basur cinta dan tergila-gila terhadap Dewi Sri. Ke mana pun Dewi Sri, Gunung Basur selalu berusaha untuk mengejarnya. Dasar wantian melang sira Dewi Sri, antian kaulat karo tekap sira Gunung Basur. Sira katon denira Batara rambut sedana welah sira Gunung Basur. Wali sira. Wang remi sira Dewi Sri. Dasar. Wah. Ya, ya. Wayu mangdoh kalanggada. Wantian tan kasidan maurip sira Gunung Basur jantan kasundung lawan kita. Pengejaran Gunung Basur terhadap Dewi Sri akhirnya mendapat halangan dari Dewa Rambut Sedana. Murah bagi. Wantian bolak mantil sira Batara Rambut Sedana. Gunung Basur cangkak cumangkak kalanggada. Yayatiki sira Batara Rambut Sedana maka satur tumanggi. Mapan awimana dursila polah temah kemenangan. Yayatiki sira Batara Rambut Sedana maweh dana kita. Sigria. Tanda diurungang pas di bunda kalanggada. Perang pun tidak dapat dielakkan antara Dewa Rambut Sedana dan Gunung Basur. Rambut Sedana antian kuih kita monyar. Gengkoro ikalang sabdanda. Yatui kita perwira dan pada senoka ketika kuwi saya ada. Tuhan kamu dia tiki sini Gunung Basur. Sigria tulus sekarang yuda. Sigria. Oh, nambah di Karangasem. Wantian tinggal tegal sira, Batara Rambut Sedana. Ya, ya, peparak kalang ada. Hekta. Penyiak, penyiak sira Ki Gunung Basur. Saking piumantara pesira mangujar. Oh, Rambut Sedana gerenga yang kena penatuan yang tiki sira I Gunung Basur. Ya, tak semat saking makin ketekan gelah. Pituin nian ingsun sampun ngemasaken di kadang palatra. Dagian. Temahkan ning ulun matemahkaken iwaking tasik. Ya, maka krana nika ingsun tan maduh karijeng sira Dewi Sri. Maka dia. Hei, ha. Pinujangaken bapak di tanah samudra. Wasania. carita. Tuh, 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 kéto satuané né suba liwat. Mawinan tegeh Ida Batari Sri matemak ngajeng-ajengan dadi pati, Sri mawak pati, saking pati dadi nasi. I Kuduk Baso dadi iwaking tasik piuyah-uyah. Mawinan sing nyidang bakal ngremik Déwi Sri, panyelewatian ya jani temuang. Mawinan sing dadi keles uyahé aja ajeng-ajengané to. Wéh, Déwa Ratu. Jak wikan mekelé matatua carita Déwa Ratu. Jak kepingun titiang mekelé. Inggih ngawit mangkin titiang jaga nénten magarang rasa makasami. Yén dikirang uyah mangda daging kaya punika. Nah, kéngkén nyaman sudah dah. Aduh, klekut titiang mekelé, klekut. Waduh, né kuang yéh benung adan. Nah, né jani mapan benung ada dini di pegunungan patut masih jaga yéh. Mapan makejang sing ada ngidang idup yén sing ada yéh. Mapan yéh kéto maka pangurip wana, maka prananing wana. Yén cai sing maan yéh, awai da jawai atengah wai suba niwang. Yén kapegatang nasi nu benung ngidang matangkis, nu benung ngidang nutup urip. Akéto mawinan yéh kéto patut jaga kelestarian ya né. Yéh kéto patut jaga kasucian ya né, akéto. Aduh, kira sapunika titiang wantah sairing, titiang wantah sairing mekelé. Nah, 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 nah. Muka mau jadi lantur buin ka bangkat, muka carik. Melang ring wang yéh ké. Inggih, arep mekelé titiang wantah sairing. Nah, nah, nah. Yéh, bener sing maan kéngkén. Patuh cara padi sing maan yéh pasti bakal mati. Bendésa Batur pun akhirnya kembali berpesan pada rakyatnya bahwa sumber kehidupan berupa air harus senantiasa dijaga dengan baik. Oh, ini dia. Sinaritanan marwénten ikanang sawah. Antian asri katon ditekap di kanang jana. Diceritakan di persawahan yang terbentang luas. Dengan keasrian alam Batur yang tiada tara. Pesona alam, anugerah yang maha agung. Padi-padi yang sedang menguning. Para petani pun bergembira menyambut datangnya musim panen segera tiba. Namun di sisi lain, terdapat juga sawah-sawah yang kekeringan, bahkan mendapat gangguan dari berbagai hama penyakit. Karena ulah kita sebagai manusia yang tidak mampu menjaga alam dengan sebaik-baiknya. Irika kaprapta isakanang wadwa parasamu. Wah, jeg marep pitung dina pula, jeg saget suba tegeh kewala kuning, kewala jeg gersang. Ah, lah, maké wereng, wereng coklat, wereng putih, pikul, jangkrik, balang sangit. Aduh, jaka sing ngupu benoné. Iya, bisa tunangan beno. Ngatur suwakti kita Sang Hyang Widi Déwa Ratu, tulih, tulih pamulan. Cang ngelah pamulan duang tuluk jak makejang ama ke Belanda. Né, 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 do. Mih, Déwa Ratu, pikul pakalukan. Tikus-tikus berkeliaran, merusak tanaman padi masyarakat Batur. Hama wereng dan berbagai jenis penyakit lainnya juga mengganggu tanaman. Sakéwala maranda, wantian tumiba maweteng ikanang sawah. Wadia, geger watek ikanang pertiya kabeh bulan. Wantian kakeneng lara roga, kekanan kadang rakabe. Semprot, semprot. Nah, né lupa, né lupa. Wah, makin capek. Cek semprot, ada semprot. Ada semprot, ada semprot. Nah, weh, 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 goyang, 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 goyang. Né kéké bapa semprot ci. Ya. Hé. Nang ngudiang-ngudiang bena né. Ya telah semprot cai merana, telah saja punah pun cai. Né pin misi plastik awak cai. Lah, nawang pang tan tiang kena semprot, nah. Apa bahan kimia né kalau né tiang kena, sing tiang mati cara wedangan dah, dah. Do, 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 nganggo plastik, pas mara ji tundian kén Ida Sang Ngaweran. Benyepen do bilang kuda plastiknya. Sing dadi bena nganggo plastik, mapan plastik itu ning ranang bena kelaro-laro ibu pertiwi ya. Uling 100 tiban pertiwi pulang ci plastik, dén Ida merasa ongkap. Yén cai, doja atiban, awai sing no plastik supama pelap-pelap, nyat jadi ni sakit cai, patuh cara ibu pertiwi ya, pulang cai plastik, pempuan cai plastik, maka sinah ibu pertiwi bakal sengsara. Do semprot merana. Apa mawiné kéto? Apa buin cai bakal nglarang ngimsa karma? Do ja ngajak merana kén nyén bena sing dadi ngimsa karma. Merana kelawaning sarwa weletik kéto nak dadi besik. Kepageh kén cainé to buktiang. Yén suba bena pageh, pastika bakal mapikolih. To nak gegodan adané to. Yén bena demen mayasa musti ada gegodan, yén sing ada gegodan sing ngenah cai mautsaha. Do mati apa buin semprot cai do. Jangan salahkan alam ketika alam itu murka. Salahkanlah diri Anda ketika Anda mengabaikan alam. Oh. Merana belih kén cai, balang sangité belih kén cai, nak mula maman, ya to jani kénkén bena mutsaha bena, patut mulat sarira, introspeksi diri, nak ngéngkén latné merana bisa kecarik, to perlu tepasan. Né jani baja bena satua. Mapa mawinan bapa ngorang merana kelawan pati itu dadi besik. Né, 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 baja satua jani ajak makejang. Dingehang satuan bapa. Irika to sira. Bani sabaturang wedar kanang tatwa carita. Duknian patemuan sira Déwi Sri, katekanian sira Bawi Srenggi. Entong, mana entong, plastik entong, plastik entong, entong, uyang, uyang. Bendésa Batur pun kembali bercerita dan mengingatkan rakyatnya bahwa tanam-tanaman selalu berdampingan dengan hama penyakit, tergantung bagaimana manusia menyikapinya. Sigra kawinursita sira Bawi Srenggi. Wadya. Wiparaya angruruh sira Batari Sri. Mama. Hama adalah sosok Bawi Srenggi yang juga ingin mempersunting Déwi Sri. Wantiana wijak-wijak pasira. Wantiana Wan sira Batari Sri. Ya, ya. Batari Sri geni galagada. Bakanta prapta ikeni. Yatan sira kacunu. Laka masakan di kandang Baladra, yayan di sira Bawi Srenggi. Bawi Srenggi pun tiada pernah henti mencari tahu keberadaan Déwi Sri. Bagaikan tanaman dan hama penyakit yang selalu berdampingan. Keinginan Bawi Srenggi untuk mempersunting Déwi Sri. Muraki, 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 kalah kata. Oh! Wah, serius. Tanpa warnanya dilapas sira Bawi Srenggi yang luluh sira Déwi Sri. Sinari tanah mangké berwonten di kadang pering gading. Wana pering gading cinari tanah. Diceritakan di tengah hutan bambu kuning, tempat Déwi Sri bersembunyi dari kejaran Bawi Srenggi. Ayo mangkana, bareng, bareng kalah kata yanyi. Dan sida maurip yantan betemu ring kita, Yayi. Bambu kuning menghalang-halangi Bawi Srenggi. Dasar. Iya, Bawi Srenggi kalang kandu. Antian nawi mana tur sila pulakda. Jangka sira, tedang ruluk sira Déwi Sri. Wah, Yai, ayo, ayo, bojar mangkana, Yai. Wah, né sangkaning tiing gading gedé mangkana. Sing idang bakal nyemaki Déwi Sri. Sira, amunakaken sekanan di kadang pring gading. Sira. Pramadya! Bawi Srenggi pun marah bukan kepala dan akhirnya merusak, membabat habis bambu kuning. Basmi muda kekanan kanang pring gading. Irika ta saking madyaning pring gading. Pangulun di kanang pring mujara. Wah, Bawi Srenggi jangkah jumangkah kalang kanda. Wani. Amija kandeka kandani kadang pring samuha. Ana juga mangen-angen rituas nira sawitnya. Winas tetekap sira bawisanga. Purwadia. Oh, bawisanga jangkah jumanggah kalangkanta. Angawe punah kahanane kadang pring gading. Irika ta sigra pangulune kadang pring gading. Waweh wajah saking piumantara pasira masabda. Oh, bawisanga kengetaken saking mangke keteken laka. Batin nian kalangkata maparak pidijah dek kanang pring gading. Mangkana. Ulian Dewi Sri ring endi kalangkata, kakata pipraya nguru kalangkata. Awi srengipun mampu meluluhlantahkan Mangku Kuning dan tetap mengejar dan mengejar keberadaan Dewi Sri. Berata sira Batara Rambut Senandung. Wadian mangen-angen mulat kahanan di kanang sarwa tubuh, mugia pring gading kemasakan di kanang palada. Agia, wangardana suwawan di kanang dewata angurut sekarang di kanang pring gading. Sigria! Betara Rambut Sedana akhirnya menyelamatkan di kanang pring, kakni pawan sira Batara Rambut Sedana. Sigra, sigra, sira, bawis seni. Sangkan kakening pring gading. Wéh, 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 boyong, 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 boyong. Boyong, sut, sut, sut. Nah, kéké bapa ancur ci bentiang gading. Aduh, aduh, aduh. Napa, kenapa, kenapa? Pang berak kadang tiang makala bawi serengi né. Jak patuh jadi bawa tiang. Das kat ancur tiang péléng makala. Wah, péléng. Aduh, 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 aduh. Yén seken bapa dadi bawi serengi dong, ai. Cek pasti, pasti, pasti ancur tiang. Anggo tiang babi guling. Kekénten wikan makala masatua, tu kati kepingun titiang. Jak bleger bawi serengi panggen. Ini wikan makala. Nah, kéto satuané. Nah, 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 kisah ni malu nah. Jak pagrenak bapa payas niki kéné. Jak didian bapa tuyuh len bapa nyatwa. Len bapa nyatuin, len bapa nagih anjuk jai. Ya. Nah, kisah ni, kisah ni, kisah ni. Oh, kéto satuané pang kena nawang. Mawinan merana itu adep maka sujatiné kelawan pati, ya. Kéto masih sarwa tumuh ké makejang. Jani bena patut jani milah. Yén pang sing amahaké merana, patut sayang masih merana, apa anggon? Jaga kesucian gumi, jaga kesucian jagat. Yén sing bena nyaga kesucian jagat, nyén bakal tundén? Mapan dadua pajalan bena idup di Bali bakal ngalih ané madan kasantosan. Apa sih? Pajalan sekala. Di sekala patut bena makusaka, da bena ngawag-ngawag, ngrusak kasantosan gumi, ya. Cara ngentung nglulu bena sembarang, ngura plastik bena sembarang. To bagian dari ngrusak kasantosan gumi. Pajalan niskala. Patut benut nitya kala nunas sikia majalar ban ngatur upakara. Mapan bena nyaka panglima sing ja di pura duwé. Maring samudra, maring wana, maring gunung, maring danu, maring luah, maring jagat. To madan nak nyaga kasucian jagat, né raos anggo Sad Kerti. Apa anggo sedana? Né anggo sedana Sad Kerti, Danu Kerti, Buana Kerti, Segara Kerti. Akéto, nané jani mapan tongos merana di carik, di carik mena patut ngatur yadnya. Apa anggo? Masedana ban mabiu kukung. To anggon jani nunas sikia ring Ida Betara Sri dumadak. Meranané sing bakal paek, sing bakal bani paek. Akéto pang luung upuan-upuan bena di carik. Aduh, aduh, Ratu Mekala. Yén sapunika kadi pocanan Palungguh Mekala. Mabuat pisan, mabuat pisan Mekala. Ngawit mangkin titiang jaga mataki-taki, jaga ngatur yadnya rika ring bangket. Nah, yén akéto lanturang-lanturang, mumu jemak upakara, bapa ajak bareng ka carik nunas sikia. Masa déwék titiang Mekala, mai, mai, beli, beli, beli. Jemak, jemak. Apa adané upakara, ciciapané, apa ja luir, apa yati daksina, melang. Nagingin kadi pakarsan dané Mekala. Bendesa Batur pun mengajak seluruh masyarakat Bangli untuk menjaga kesucian alam. Wantian asawur manuk wateh ikanang berdia. Wiparaya anglaraken ikanang yasa kirti perwatan ikanang sarat. Apa bantenané patut inget. Aduh, duh, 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 duh. Ingetang masih jin penjor apa duwé. Sunari pang ada, pang mesina bener ya dia. Tuh, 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 jejak ini semua ada, jejak ini arah, dalam kapuh, tuh. Oh, sayang, tuh, nyepasing kaki kuang. Tuh, tuh, suba, suba, suba. Nah, né jamu-jamu teka bakal maminjot. Opang maciri bena ngatur yadnya. Anggon pabuktian, né madan yadnya, bakti, bakta, buktia. Yén bena mayadnya sing dadi bena ngraosang bakti, yén sing ada bukti. Buktin pasajan bena mayadnya ada pabaktan mawinan bukti, bakti, bakta. Oh, bukti bena mayadnya né upakarané. Sajan genah kanggo. Yén suba bena mayadnya dasaring ben kena, genah pasaja, saking sredaking manah krananika dadi pala. Kang sakuwih, kang sakedik, sakedik palané kang yadnya. Lauteng jani, jang bantené di bangket, di pucun cariké jang bantené, melahang pang sing lilik bantené nggih. Inggih, masa déwék titiang Mekala. Nah, kéto suba dabdabek, dabdabek. Coba kanti, coba kanti srandang-srendeng bantené. Nah, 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 né jani melahang tegak bena nunas ica. Dumadak Ida Betara Betari Sueca. Nyunaring damuh Idané. Irika tesila Mekala Batur. Wanguncaraken ikanang jaba mantra mangastawa. Lamakan sida kerta katinikanang sabuana kabéh. Gangga Déwi Maha Sanya Batari Gangga Pontian teka pawitraning kasarira Batari Pulang klisa puan kabéh. Aratu, Ratu Paduka Betara. Pasuécan Ratu sané sida nical sakancan lara roga. Titiang nunas pasuécan. Mangda sayan gedeng kawéntenan jagat paripurna santosa. Kerta raharja kakanan-kanan jagat. Nah, oh, pragat pangastawan bapa. Né jani jemak kawangiang né. Selekan sapilang bucu ring linggih Ida Betara Sri dumadak Ida mapaica karahayuan ajak. Inggih, Mas Déwa. Jelang-jelang kawangian. Jén segar. Anggon cihna subakti ya. Masyarakat Batur akhirnya melakukan upacara dengan mengaturkan persembahan kepada alam jagat raya dan Sang Pencipta. Puja puji pangastawa pun dilantunkan untuk Betara Rambut Sedana, Dewi Sri, Dewi Gangga. Mohon anugerah darinya untuk diberkati kemakmuran, kesejahteraan, kedamaian, dan kebahagiaan dengan menjaga sumber-sumber air kehidupan. Nah, suba macelekang padi, apa adané kawangiané di padi bilang bucu. Iriki. Saking pangastawan nikanang pratia kabéh. Sira Batara Sri, Batara Rambut Sedana, dulur sira Batari Gangga, maka pangulun nikanang kekertan. Air sebagai sumber kehidupan. Air adalah jantung kehidupan. Irika ta sira Paduka Betara mawih pawekas lawan nikanang pratia. Waduh. Pratiangku samuha kengetaken. Melahkan pesan yén ngraksa saking pangastawan ceningé pada makejang, mandira asung kerta lugraha tekéning cening pada makejang. Maka sujatiné mandira prihatin nepukin kakanan jagat. Pangidih mandirané tekén panjak-panjak ajak makejang. Melahkan pesan yén ngraksa kasucian jagat. Né mawak suci, triloka bhur buah swah. Pasih, darat, katekaning gunung, ta makejang mawak suci. Gunung mawak lingga, samudra mawak yoni. Panunggalaning lingga lawan yoni maka witning anu kakertan. Mawinan sayangang, sayangang gunungé, sayangang pasihé, sayangang jagaté, jaga kasucian yoni. Mapan yén suba kasucian yoni kajaga, maka sinah Laksun gumi Baliné bakal manggeh. Akéto, akéto pangutip manirané. Mari kita menjaga lautan, darat, sungai, gunung, dan danau sebagai sumber-sumber air kehidupan. Karena air adalah jantung kehidupan, nyawa dari yang mendiami kehidupan, menumbuhkan tunas penghilang dahaga, menjadikan alam penuh warna. Air yang paling diburu, yang paling diperlu. Tanpa air adalah kematian. Engkaulah sumber kehidupan. Huluning amerta, tirta mautama. Wahai umat manusia, mari menjaga keharmonisan alam dan segala isinya untuk kesejahteraan dan kemakmuran manusia. Nangun Sat Kerthi Loka Bali. Sabang Sadia. Samapta ingkang kata. Wasa tikanang kaduan carita. Om Santi, Santi, Santi. Om. Bu, duduk, Bu. Hadirin para tamu undangan dan penonton yang berbahagia, demikian tadi telah kita saksikan bersama sendratari kolosal Tirta Mautama pada malam hari ini. Sekali lagi kita berikan aplaus yang meriah untuk penampilan SMK Negeri 3 Sukawati dan Sanggar Seni Kokar Bali. Dan demikian rangkaian acara penutupan Pesta Kesenian Bali ke-44 tahun 2022 pada malam hari ini. Acara pada malam hari ini akan diakhiri dengan foto bersama. Kami persilakan untuk para seniman, penari yang tampil pada malam hari ini untuk dapat mengambil tempat untuk mengikuti sesi foto bersama.